Madala komanso panali munthu mmodzi amene iwo madala sakumutani kuti mwancho wena munthu amene zina ndani? Alfred. Okay, amene sinamugwire ndamugwire kapena ali basi. Okay, tieni amene nalo wankati tieni tose mena chitira zuwa tieni ndingasiye munthu wanje. Asante siroza ndiye muna bora. Mabole mabole la jani bene. Elia muna bole labo jani bene. Anali school driver ndiye ka bagaba. Munafika hapo nthayanji bene kuti muyambe kubola. Apapa nthayi yenene panalibe jani panalibe wochira. Mutamaliza kubola. Ndiye munabwera kauza. Ndiye tinabwera sio kwa pesa. Okay. Ndiye mukatozebe maumana nawo. Apa mamaliza kubola munabwera kwa pesa awa ngati sogole. Kodi amasogolera gulu mene naenda. Madala we? Bwana Santos. David. Ndani mbele muna bola. Munabira nina bobola. Bobola muna ndani. Ino ndinda. Ndani kama bobola. Mabole peso. Mabole la jad bene. Elia munabole labo jad bene. Munafika hapo tayari bene kuli muyambi kubola. Madala inani hawe ya jini munabwela mu. Kabwela na. Munabwera tayari kuno madala chita chakucha. Sisi mvega hiyo. Ase akuta munabwera tayari. Ari munabwera kutayari ba. Indali tayari madala. Basi 9. Kitafika pene ba. Kalongo sola biti unalibego. Kama lila kubola awandini. Nabwera. Awandipita. Kwa ufuti ndani. Namana nyama afu. Okay. Unabwera futi ngati. Nabwera futi mos. Ana nyama afu. Uri Santos. Tezango. Tezango. Okay. Yedu funano. Sabulige basi. Mugato uze kuti shika mkati munaikira ba. Ndiye amena kati forokozele za mkati mundani. Ndi Lakini kanga baja. Nango baji pa. Mnafanya dia? Panja we. Tumeinga jana. Muri panja. Ndi panja jawa. Mnafanya joti? Ya ndi tunadani jawa ni kusema ula bwana anataka pale nje. Ula bwana ndio kwa sisi ndio. Tuna kwa kesho na kudini. Wanapita mtaji. Hata bwana mdogo ndio kuja. Ujue ana mkata nikasa mimi nao nali momo ndio na kama ndana mbwera mno sana ndara ni kwa tena kumbara Okay. Chimene cheo chimafadiziwe madara mwezi ngana chimene mafadiziwe kwa mbili kufadiziwe ezi tuziwili 1 cholinga chimene munabwerera ku finali jana cholinga nyinyi mnabwera kuno janja chani simnabwera kifiki na yake nanga ndifari mnabwera ndifuti Santos. Yes. Ujini. Okay. Rafiki mnabwera ndifuti. Okay, alright. Chifaja
Yeah. Okay. I'll sort that out. Ndati kifungwa. Chomba tofauti zile cholinga chimwe mabwera. No, sidani na. Cholinga chona bwera munabwera zata. Tampa nofika. Santos. Cholinga chako kuna jani. Okay, kunoko munabuzwa bwanji. Mwadusajira nyumba za mbili. Kuli nyumba huko nyumba. Munazo bwanji kuli kunoko. Mukobeza kwa. Tafora kuza mwinu. Mwankule mawavega mvesi sasa. Mutamena bwera kuno ndani. Kuno uri muguziwe munaguzwa bwati. Ana kontrola nda. Londa ama kwa. Tafora kuza nini? Ino msanii kuta. Fue no mwana sana na una kupita ndani ndio fulani paona kwawe. Ndipo awa mwana dawa bwera yani ndio ndio hivi si amadi mbosha ukunika na chifua nini na chifua ukunika chifua cha mungu mkani tayari ni Minuti mulo gusoma kuti ndani wakusomeza chimedu fariziwe mwavesa madala fariziwe kunoko munagudziwa bwanji andi munabwera bwanji pati nyumba za mbili alese afuna kudziwa kunana kuti kodi ino kunoko ana kubweresa ni kunoko ndi ndani gadi wakuti wakonko inu mazoti gadi amafika anabisa malo titafana okay mnamukubira bwanji bigadi wako okay meeting ya kubwera kuzaba kuno magambira na kuti kunyumba kwa ndani kwa asantos meeting ya kubwera kuno bwana ndineni chulungamo yes said akaidi hawa ano nikumba chifwe ni ndine informa digirani unyankule tu unyankule chulungamo digirani inu yotu davesera ngai agent asantos mwatuuza kunena kuti munabwera kuno ndi magia na mimi munabola siyocho na mimi munabola ndede tikambeni za informazo siti kugamba pano munabwera kuno kuzagwira chito digirani bwana atu londa watamula kisi londa kuda kapena business abwera ndi londa malonda konkuno madala awa chile chili chonsi ye akuzuwa bwino koma kuti akufuna ba cholinga chawo ni anditani andipachike koma malonda zinoyo popani malonda osamagira nchidi kuno kumwaitane abwere apa kakavanga ndisonya ne pompano mwaitani malonda osawira na kugwira nchidi kuno muteka alonda alundi anthu chifuka iya sanga muze kuti mulonda ni ndani akuzuwa china chili chonsi zonse zinapange zongo bisa kuti una mamini Ngo china chonsi napange wakuzuwa chabwino madala volondacho walikuti madala timu yomwe nabwera nayo kuno nditi ndimene Elia apo munabola ndi ndani chagwine makulu futi ananyamula ndi ndani mafusima ndanda mina kusiwa futi ananyamula ndi ndani awanatenga mano okay rafiki futi ananyamula ndani uyanke fuso tinala nthu awiri futi ananyamula ndani tinala nthu awiri si yakadu fuso futi ananyamula ndi ndani ninanyamula futi unanyamula futi chabwino mwana awiri chama charo otalika amanena iwo akuziwa za makamba yo chabwino ife tikamafuna kufika amatithamangisa
Okay. Madala tufuna tithandize iziwe kuti munapeza kwa bwana. Mungu lipachika basi. Lipachika basi. Tufuna kuti kunokoko unaziwa kwa bwana. Wewe sapanga zimene zipachika mungu. Para kuziwa chini chonse. Muli banja munamva jani. Ta foto kwa sababu leo ndili banja. Ya tili banja banja. Nango zote po. Munamva jani ya? Banja we. Tumeyinga jani. Chinga tufike. Muli banja. Ndili banja ya wao. Munamva joti? Ya ndiye tinadhani ndio wana bwana anatoka pale tena akandipesa unakuti wanapita msao anabwa hata bwana msao ndio kulingana kuta ndio ana nikesa mwana na momo ndio kana kama tano na bwera kunosu mzara kuzata na kutu kwa maana kwa ndio